Saat mata memandang air, jiwa diam-diam sedang bertanya, apa yang sebenarnya aku tunggu dalam hidup ini? Dengan waktu yang lambat, dengan hasil yang tak pasti, kita tak tahu apakah ada yang akan menyambut umpan, tapi kita tetap melempar. Karena kita percaya bahwa ada saatnya berusaha, ada saatnya menunggu, dan ada saatnya menerima tanpa marah. Bergurau dalam ilusi, hanya sedikit yang ku minta.